Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑйӑ лапамӗсем, кану вырӑнӗсем, спорт лапамӗсем. Ҫитес ҫул ялсемпе хулари ҫуртсен картишӗсене хӑтлатма 1,5 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Кун пирки калакан хушӑва паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Спортсменсем айӑплӑ мар. Вӗсем тухтӑрсен айӑпӗпе шар курнӑ. Чӑваш Енре допинга хирӗҫ йышӑннӑ правилӑсене пӑснӑ тӗслӗхе тӗпчекен ушкӑн пӗтӗмлетӗвӗпе паллаштарчӗҫ. Куллен утакан урамсем, палланӑ ҫуртсем. Шупашкарӑн тӗрлӗ вӑхӑтри сӑн-сӑпачӗ ӳнер музейӗнче куравра. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче Раҫҫейри допингпа кӗрешекен агентство Чӑваш Енри пӗр училищӗре допинга хирӗҫ йышӑннӑ правилӑсене пӑснине пӗлтернӗччӗ. Хура списока 60 ытла спортсмен лекнӗ-мӗн. Паян лару-тӑрӑва никама пӑхӑнман комисси уҫӑмлатрӗ. Республика правительстви ҫак информацие ҫирӗплетсенех лару-тӑрӑва уҫӑмлатма ятарлӑ комисси туса хума йышӑннӑччӗ. Унта спорт юрисчӗсем те, следовательсем те, сывлӑх сыхлав специалисчӗсем те кӗнӗ. Комисси йышӑнӑвӗпе спортсменсем хӑйсем тӗллӗн юраман эмелсем ӗҫмен, училищӗре ӗҫлекен тухтӑрсем те юраман препаратсемпе усӑ курман. Анчах вӗсем дозине юранинчен ытларах ҫырса панӑ. Ку республикӑри спорт учрежденийӗсенче куллен пулакан пулӑм мар. Спортсменсем тухтӑрсемпе медицина специалисчӗсен спорт медицини енӗпе пӗлӳ ҫителӗксӗр пулнипе шар курнӑ. Комисси сӗнӗвӗсене шута илсе училищӗре медицина уйрӑмне хупнӑ. Ун ертӳҫине ӗҫрен хӑтарма йышӑннӑ. Спорт медицинин поликлиникин ертӳҫине те ӗҫрен хӑтарнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хуласенче пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑлатассине ӳстересси ҫинчен хушу кӑларчӗ. Ҫакна вӑл Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Ҫак хушупа ӗҫлеме пуҫласан ҫитес ҫул 119 вырӑнта пин ытла картиш юсанмалла. Тавралӑха тирпей-илем кӗртме республика хыснинчен миллиард ҫурӑ ытла тенкӗ ярӗҫ. Картишсем патне пыракан ҫулсем ҫӗнелмелле, утма ҫулсемпе кану вырӑнӗсем тумалла, ача-пӑча тата спорт лапамӗсем вырнаҫтармалла тата ытти те. Сӑнав хатӗрӗсем те вырнаҫтарма май пулать ку укҫапа. Ҫавӑн пекех килкартисене йывӑҫ-чечекпе ешертесси пирки те манмалла мар. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев 2020 ҫул нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫпе палӑрассине каларӗ. Ларура пӑхса тухнӑ 20 ытла ыйтуран нумайӑшӗ Чӑваш Енре ҫитес ҫул пурнӑҫламалли ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ. Культура наци проекчӗпе модельлӗ икӗ вулавӑш пулмалла. Унта валли 10 миллион тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри вулавӑшсенче компьютерсем вырнаҫтарни 99 процентпа танлашмалла. Пур ҫӗрте те Wi-Fi пулмалла. Ҫакӑ ҫамрӑксене ҫитӗнекен ӑрӑва явӑҫтарма май парать. Wi-Fi тытни электронлӑ кӗнекесене вулама, кирлӗ темӑсене тупма пулӑшать. Культура наци проекчӗ тата тепӗр ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме май парать. Ҫитес ҫул икӗ виртуаллӑ концерт залӗ уҫӑлмалла. Вӗсене Куславкка тата Улатӑр районсенче ӗҫлеттерме пуҫласшӑн. Ҫакна валли Раҫҫей хыснинчен 2 миллион тенкӗ куҫараҫҫӗ. Ку нухрата мӗнле йӗркепе районсене ҫитерессине паян Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата техникӑн ытти тӗсӗн юсавлӑхне сӑнаса тӑракан патшалӑх инспекцийӗ ларура хӑйӗн иртнӗ ҫулхи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Пӗлтӗр республикӑра инспекци сӑнаса тӑракан техника шучӗ 24 000 ытла единица пулнӑ. Кӑҫал кӑшт ытларах. Уйрӑм ҫынсем 500 ытла техника туяннӑ, хуҫалӑхсем 100 ытла. Пӗрлешӳсем паян хӑватлӑ машинӑсем туянаҫҫӗ. Пӗри кивӗ, темиҫе трактора улӑштарма пултарать. Трактор комбайнӑн 50 ытла проценчӗ кӑна техника тӗрӗслевӗнче пулни ҫинчен каланине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӑшӑрханса итлерӗ. Тӗрӗслевре пулман техникӑран нумайӑшӗнпе усӑ кураҫҫех. Ку вара хӑрушсӑрлӑха тӳррӗнех пырса тивет. Ҫавна май инспекцие ҫав техника хуҫисенчен ҫирӗпрех ыйтмалли пирки асӑрхаттарчӗ Михаил Васильевич. Ҫавӑн пекех вӑл мотоблоксемпе йӗрке тумалли пирки тепӗр хут аса илтерчӗ. Сӑмах май, вӗсен шучӗ республикӑра вӑтамран 37 пинпе танлашать. Кил-картишсене юсас ыйтупа Чӑваш Енре иртнӗ ҫулсенче те кал-кал ӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе хуласемпе районсенчи нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене ҫӗнетме ҫулсерен укҫа уйӑрнӑ. Ҫак кӗмӗлпе районсенче мӗнлерех усӑ курнӑ-ха? Ҫакӑн пирки паян ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн Шупашкар районӗн тӗслӗхӗпе администраци пуҫлӑхӗ Владимир Дмитриев тӗплӗ калаҫура каласа парать. Малалла ытти хыпарсем патне таврӑнар. Ҫӗршывра терроризм тата экстремизм паллисемпе пур шайра та кӗрешеҫҫӗ. Кашни регионта антитеррор комиссийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян вӗсем тӑрӑшнипе Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче ҫамрӑк ӑрӑва терроризмран сыхлар семинар иртрӗ. Семинар икӗ лапамра ӗҫлерӗ. Семинара хутшӑнакансем пурте террор хальхи саманара пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине палӑртрӗҫ. Ҫак серепене ҫакланасран кашнинех асӑрханмалла, саккун йӗркисене пӗлмелле. Ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ социаллӑ сетьсенче ларма юратать. Кирлӗ е кирлӗ мар хыпара хӑвӑн интернетри страницӑна куҫарсан саккуна пӑсма та пулать. Тепӗр лапамра Канашри вӗренӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑхшӑн яваплисемпе тӗлпулу иртрӗ. Шкулсенче ачасен пурнӑҫне сыхлас, инкек сиксе тухсан хӑрушсӑр пурӑнма мӗнле ӗҫлемеллине сӳтсе яврӗҫ. Семинара пӗтӗмлетнӗ май республикӑра тӗрлӗ влаҫ органӗсем, вӗренӳ учрежденийӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, ырӑ витӗм кӳрекен пулӑмсем ытларах йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Ҫавнашкал мероприятисем ирттерни питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫамрӑксене йӑнӑш утӑм тӑвасран сыхлать, тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшать. Ачасемпе ҫамрӑксене экстремизм тата терроризм серепине ҫакланасран асӑрхаттарас тӗллевпе йӗркелекен семинарсене антитеррор комиссийӗн ӗҫченӗсем малалла ирттерӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Коррупципе кӗрешесси, коррупци сӗмӗллӗ преступленисене тупса палӑртасси. Республикӑра ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫак ӗҫ регионта тивӗҫлӗ йӗркеленсе пырать. Республикӑра коррупци ҫулне пӳлес тӗллевпе влаҫ тытӑмӗнче тата тӗрлӗ ведомствӑра тӑрӑшакансем вӑй хураҫҫӗ. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Халӑха та йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тимлӗх уйӑрма, вӗсене яваплӑха туллин туйма хӑнӑхтармалла. Правительство ҫуртӗнчен коррупцие хирӗҫ кӗрешекен черетлӗ лару иртрӗ. Канашлӑва район администрацийӗн ертӳҫисем те видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне йӗркелекенсене патшалӑх тӗреклӗ пулӑшу парать. Хыснаран панӑ укҫа-тенкӗпе вара тухӑҫлӑ, усӑллӑ тата вырӑнлӑ усӑ курмалла. Шел пулин те, ҫак йӗркене пӑсакансем те пур. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ 76 субъектран 29 субъект йӗркене пӑснӑ. Ҫак сӑлтава пула 48 миллион ытла укҫа-тенкӗ каялла шыраса илнӗ. Ултӑ субъектран вара суд йышӑнӑвӗпе укҫа-тенке шыраса илес тӗллевлӗ. Кун пирки экономика аталанӑвӗн министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Инна Антонова пӗлтерчӗ. Патшалӑх укҫине хута яма ирӗк париччен ҫак пулӑшӑва тивӗҫекенсене малашне тӗплӗнрех тӗрӗслемеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Коррупципе кӗрешес ӗҫре кукӑр алӑллисене ӗҫрен хӑтарса явап тыттарасси ҫеҫ мар, ҫакӑн йышши тӗслӗхсен шутне чакарас тӗллевпе профилактика ӗҫӗсем ирттересси те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та массӑллӑ информаци хатӗрсенче коррупципе кӗрешессипе ҫыхӑннӑ хыпар ытларах пулмалла. Цифра аталанӑвӗн министрӗ Михаил Анисимов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫ тӗплӗн йӗркеленсе пырать. Халӑх патне кирлӗ хыпара пур енлӗн илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫитиччен вӑхӑт пур-ха. Паян урамра шурӑ юр ҫук пулин те, унта та кунта вырнаҫтарма пуҫланӑ илемлетнӗ чӑрӑшсем хулара пурӑнакансемпе ун хӑнисене уяв ҫывхарнине аса илтереҫҫӗ. Парксенче те хӗллехи канӑва интереслӗ те тӗрлӗ енлӗ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче те тӗп хулари ытти парксенчи пекех чи илемлӗ те асамлӑ уява хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑри кашни ача, кашни ҫын кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Кӑҫал килен-каяна сивӗ чӗре юмахри сӑнарсем кӗтсе илӗҫ. Раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен стадион ҫывӑхӗнче 8 метр ҫӳллӗш тӑвайкки вырӑн тупӗ. Пӗчӗккисем пирки те манман. Вӗсене валли Лакрей вӑрманӗнче уйрӑм тайлӑм ӗҫлӗ. Пӑр лапамӗ пулмӗ кунта. Ун вырӑнне хаски анчӑксемпе ярӑнмалли вырӑн хатӗрлеме палӑртнӑ. Кунтах йӗлтӗрсемпе чупса та ҫан-ҫурӑма тӗреклетме май килӗ. Пӑр лапамӗ тенӗрен вӗсем Николаев паркӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Канмалли кунсенче ҫапла кӑмӑл тӑвакансенчен кашнинех коньки ҫине тӑрса ярӑнма та вӗрентеҫҫӗ. Чи пысӑк 6000 тӑваткал метрлӑ лапам Амазони паркӗнче уҫӑлӗ. Уҫӑ сывлӑшра ярӑннӑ хыҫҫӑн чей ӗҫсе ӑшӑнма та май килӗ кунта. Хӗл Мучи патне те кашниех хӑнана кӗрсе тухма пултарӗ. Йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑллӑ хатӗрсемпе эрешсене вара тӗп хулара раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пур ҫӗрте те вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Ҫулталӑкне 70 ытла курав. Пӗтӗмпе 30 000 ытла экспонат. Аваллӑхпа паянхи куна тата малашлӑха ҫыхӑнтарса тӑракан ӳнер музейӗ 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа кунта ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Шурӑ Шупашкар кун-ҫулне туллин сӑнлакан картинӑсемпе тата ытти ӗҫсемпе халӗ кашниех паллашма пултарать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музей кун-ҫулӗ питӗ кӑсӑклӑ. 1939 ҫулта Республика таврапӗлӳ музейӗн ӳнер пайӗнчен Чӑваш патшалӑх ӳнер галерейи туса хунӑ. Вӑл вӑхӑтра унта 200 яхӑн произведени упраннӑ. Малтанах Введени чиркӗвӗнче, унтан Люксембург тата Константин Иванов урамӗсенчи ҫуртсенче 85-мӗш ҫултанпа паянхи кунччен Калинин урамӗнчи хӑтлӑ керменте килен-каяна тӗрлӗ ҫулхи картинӑсемпе тӗлӗнтерет вӑл. Музее ӑнсӑртран лекнӗ япала ҫук. Коллекцире 30 000 ытла экспонат. Вӗсем пӗр. Пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта ӳнер искусствишӗн хаклӑ япаласем упранаҫҫӗ. 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрти ӗҫсем те пур. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ курав халӗ сумлӑ вырӑн йышӑнать. Ку куравра ӗнтӗ питӗ нумай картинӑсем. Тӗллевӗ пирӗн Шупашкар ҫыннисене хула историне кӑтартма. Ҫак картинӑсем урлӑ Шупашкар историне, ҫынсем мӗнлерех пулнӑ, мӗнле уявсем пулни, ҫавсене кӑтартма. Тата ӗнтӗ пирӗн икона пур, Владимирский Божий Матерь. Вӑл икона ӗнтӗ Введени соборӗнче. Вот ӑна кӗл тума килекен ҫынсем курма пултараҫҫӗ. Культура учрежденийӗ паянхи самана таппипе тан утать. Ҫынсене кӑсӑклантарас тӗллевпе пӗрмаях ҫӗнӗлӗхсем шырать. Нумаях пулмасть вӗсем республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илме пултарнӑ. 2 800 000 тенкӗ юбилей тӗлне пысӑк парне пулчӗ. Пӗлтереҫҫӗ хӑйсен савӑнӑҫне кунта тӑрӑшакансем. Ҫапла паянхи ӳнер центрӗ филиалне юсаса ҫӗнетме май килнӗ. Ҫавӑн пекех нухрат ҫӗнӗ ӑсталӑх класӗсемпе лабораторисем уҫма май парӗ. Раштав уйӑхӗн ҫурринче унта кашниех ҫитсе килме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдана Дойникова, Бахтияр Велиев. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех аслӑ шкулта вӗренеҫҫӗ. Кану тапхӑрӗнче вара ӗҫ отрячӗсенче вӑй хураҫҫӗ. Сӑмах пултаруллӑ та ҫав вӑхӑтрах ӗҫчен студентсем ҫинчен. Ҫӑлтӑрлӑ карусель ятпа иртекен фестиваль уявра вӗсем ҫуллахи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. 3-4! Залра гитара сасси илтӗнет. Ҫӑвӗпех тӑрӑшса вӑй хунӑ студентсем пӗр-пӗрне ыталаса юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Пӗрле ирттернӗ ӗҫ кунӗсене, хаваслӑ самантсене аса илеҫҫӗ. Уяв пуҫланнӑ май кашнинех тепӗр хут ҫак асамлӑ вӑхӑта илсе ҫитерчӗ. Студентсем ӗҫ отрячӗсенче кӑҫал та тивӗҫлӗ ӗҫленӗ. Вӗсем Крым Республикинчен пуҫласа Саха Республики таранах ҫитнӗ. Ҫитӗнӳсем туса палӑрнӑ. Чи пултаруллисене вара смена пӗтӗмлетӗвӗсене тунӑ май тав хучӗсемпе, кӑкӑр ҫине ҫакмалли хисеп паллисемпе чысларӗҫ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗ, Зверополис ветеринари отрячӗн командирӗ Дмитрий Паторов. Эпир ӗнтӗ хӗлле Воронеж облаҫне кайса килсе, ҫулла Новосибирски облаҫе. Эпир ӗҫлесе питӗ пысӑк компанире, Эконива ятлӑ. Унта эпир ӗнесемпе ӗҫлесе. Ӗнесе лечить туса, вакцинаци туса ӗнтӗ. Мана паян награда пачӗҫ. Ку мана питӗ хавхалантарчӗ. Эпӗ малалла та ӗҫлеме хатӗр. Чыслав тапхӑрӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн студентсен кӗтнӗ саманчӗ ҫитрӗ. Тинех Ҫӑлтӑрлӑ карусель фестиваль пуҫланчӗ. Пурӗ ҫак конкурса Чӑваш Енри студентсен 17 ӗҫ отрячӗ хутшӑнчӗ. Отрядсен хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ юрри-ташши, кӑлӑш сӑввисемпе шучӗсем куракансене те, тӳресене те тыткӑнлама пултарчӗҫ. Эпӗ фестивале хутшӑннишӗн питӗ савӑнатӑп. Мана чӑнах та ташлама та килӗшрӗ. Вожатыйсен ташшисем, вӗсем хӑйсен илӗртӳлӗхӗ пур. Эпир ташшисем икӗ каҫ кӑна вӗренетпӗр. Чӑнах та икӗ каҫ вӗреннӗ пулсан та вӗсем манӑнмаҫҫӗ. Чӑнах та ялан асра юрри-карӗ пулсассӑн тӳрех ташша ярат. Сцена ҫинче ӑсталӑхне кӑтартса Ҫӑлтӑрлӑ карусель фестивальте пӗрремӗш вырӑна «Искра» педагогика отрячӗ йышӑнчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене «Волнари» тата «Аскар» педагогика отрячӗсем пӗр-пӗрин хушшинче пайларӗҫ. Миҫемӗш вырӑн йышӑнни пӗлтерӗшлӗ мар. Чи пахи фестиваль студентсене тепӗр сменӑра тӑрӑшса ӗҫлеме вӑй-хӑват, хавхалану туйӑмне парнелени. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Жуков. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн кӑмӑл-туйӑмне уҫса пама та пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Кун хыҫҫӑнах тӗплӗ калаҫура тӗл пулӑпӑр. Тумне кура кӗтсе илеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ермак ярмӑрккӑра туяннӑ тумтирпе сире яланах ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Илемлӗ курткӑсем, кӗрӗксем, вӑрӑмми, кӗски, тӗрлӗ тӗслисем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Ермак лавккара кирек епле ӳсӗмри ҫыннӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултарӗҫ. Илемлӗ те шукӑль тӑхӑнма юрататӑр-и? Е меллӗ те ӑшӑ тумтир суйлас тетӗр-и? Ҫав вӑхӑтрах ҫемье енчӗкне кӑшт перекетлес шухӑшлӑ-и? Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Пикесем пирки ҫеҫ мар, Ермак арҫынсем пирки те шухӑшлать. Меллӗ те илемлӗ ҫи-пуҫа кӑмӑллакан арсем те кунта килӗшӳллӗ тум суйласа илме пултарӗҫ. Эпир ку лавккан пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти курткӑсем питӗ хитре, илемлӗ, хӑйсен фасонӗпе, тӗсӗпе питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хама валли тата упӑшка валли туянтӑмӑр. Меллӗ тата ӑнӑҫлӑ туянтӑмӑр тесе шутлатпӑр. Хакӗсем хаклӑ мар. Моисеевсем хӗллехи тумтир туянчӗҫ пулсассӑн, Нина Иванова ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка илӗртӳллӗ замш курткӑпа кӗтсе илме хатӗрленет. Скидка тапхӑрӗпе усӑ курса вӑл перекетлеме те пултарчӗ. Паян магазина килтӗм, куртка хама валли тупса илме. Хама килӗшекене тупрӑм. Питӗ илемлӗ, килӗшӳллӗ. Цени те лайӑх. Тус-юлташсене те калатӑп, чтобы илччӗр ҫакӑн пек курткӑна. Мана питӗ илемлӗ, фигурӑна та кӑтартать пурне те. Питӗ, мӗнле каламалла, цени те лайӑхах. Илме хаклах мар. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн шалти тӗнчине уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах 10-ран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет.